Bu neo ham, bu neo ham. Ning phat le bou ka pao doh de. Ning ka sia ka pao doh de. Nabonun nilhah pha. Koi koi in an ne tauvam, koi koi in an ne lou vam. Hin kasa hi vo. Koi koi in an ne tam. Bun ne su, bun ne su gam tauvam. Ga mo kheu lim lim ti va. Tulai hi gamsung dinmun ahoi tapon na. Chia ha. Umna chet uva kigingsa dim cha um ngai hitan na. Tulai hi mo va le le pha, mo ngol va le le pha dong hitapon na. Tulai hi gam dinmun hoi talou jeh in. Kigingsa dim un um u tiuvin umna chet un. Phung boi kha hung le. Del loi pai thei ding ding a na. A koi koi jong le van. Numei lom lom vang chu kati hin na. Pasal thal choi thei jousen hung mun mun a hung boi a le del lut loi chal leng ding a. Meitei te hin ipi hin bol leu ham, ti koimachan i hepouvin na. Ahi, ahi, umna chet uva hi, kigingsa dim a i um diu. Live a hung jousen comment hin bol vo. Lunggel ngaidan hin seikhom vo. Chomkhat ga kihoulim tiuve. Short pi bol lou diu a. Chomkhat ga bol u tiuvin. Ga kihoulim khom u tiuve. Chomkhat. Hung jousen comment hin bol un lang na. Hung lut jouse chun comment hin bol sau sau vo le. Ga kihoulim khom u tiuve. Chomkhat. Khat live jong hi, khatvei kom kom a bol ngai in na. Khatvei kom kom le bol ngai in live jong hi. Live jong hi kibol kha mo behseh a live a pao dan ahilou le. Sei ding hon akihe ji pon na. Tia hi live ho hi, ga lunglut tah tah thei ji lou hi. Mister Handsome bu na neh tam. Henge bro, tu chun, tu le le a bou chu ka neh chu, ka neh hi, nang la neh tam. Mister Rick. Sana Meitei, ipi na bol ham? Ka tou e. Bu ka neh chai chai ka tou e. Nga mo tou tou e. Bu neh chai a, mo ho lim lim ding a. PUBG kap di don lou a na. PUBG kap phat nei nai hi e, tua hi. Hi sister, hung ti la. Hey, I'm not a sister. Tua hi PUBG kap phat nai lou, PUBG kap hun khu 8 la le kap di bou hi. Mister Handsome. Where are you from, sister? Kukiland, India. Jei kho hoimo tave. Nei mo vet vet ding uvin a, sei ding um e. Sei ding kahet lou e, kimo vet tu lah lah ding u ti ve. Sei ding la um pon. Ahivang a. Live a hung ho chunga kipa thu kong sei, hung comment ho jouse chunga kipa thu kong sei. Live mi banga hon live ga bol a le. 300, 400, 500, 600 changin ga ve hen lang na khuti le. Live hung hi thanop um ding na tua hi. Hia hi live hi ga bol a le alhot tampen a hung ve hi 14, 15 ti ho la bou hung pha jin na. Chuteng le, mi ta sei di, mi banga, mi kam tam lou khi kit le. Sei di het lou teng le, ngane khi nga pai pai jeng ji na. Chia hi, live ga bol go dong le. Mi atam ji ji lou jia, mi jong um lou jia hi. Bol thanop um ji lou. Mi be hi tam lang bol. Live in mi sen kigut hen lang le pha dia. Wasi bek, hello, he o nilhah pha. Henge Wasi nilhah pha. Ka live bol nan hung jao jing kipa me Wasi. Wasi jong. Wasi nangho lang khu thim tam. Na min lun lhung dim. Hu na neh tam, henge ka neh te. Nang la na neh tam. Te, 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 te. Wasi bek, thim val val tai, tai. No lang chu khu hung thim bai dia na, lang Kuki len lang mo a khu thim ji lou chu Wasi. Keiho lang hi tua hi, jo le le a chung thim la pan hin na. Bu hung kine chai pan, bu hung kane chai pan pan hi. Jo le le a chu, ka kung sop hung kana jo nai lou, kung sop hung kung sop nalai diu tua ko. Kung sop loi loi hung um nalai hi ve. Tulha vang chu, Esan ho vang hung da tale pha, Esan ho hung tale ka bit down jeng ji e, live bol lang e. Amaho kina pi dia, ipi dia khe ji. Hung pao ji tale kitim jou ji lou na. Wasi bek. Pung 9. Kit ta. Langa hi 6:35 bou hin lai no lang. Kate jan khang lang tau la le na. Jua chu kisei pa, kisei chai nai lou a, khat hung leng lut pai ta. Khat hung leng lut pai a, aboche ani sei kit tam. Amaho loi, amaho loi, abol thei pen u, chi bou hi. Hung kit tauva ba, ahung pou pou le ama chu lung ai pham sak thu, hui thu hi jeng Meitei te national anthem ma bai hi sak thu hui thu hi. Ama an sei di dang ahet lou. A national anthem ding uva ko sak thu hui thu. Adang sei ji helou, sak thu hui thu, refugee ti uvin tin, khatvei le narco terrorist ti uvin tin, amaho dinga national anthem. Adang hung kisei hi ve ta. Welcome back, welcome, welcome, my Sakthu friend. Welcome, welcome, Sakthu friend. National anthem, Sakthu friend. Vasi ka kipah e TPG o. Kipah heng heng hung vet nung leu na. Ipi amahon dei dei se jong le hung vet. Ju hi kipah umpi thotho hi ipi. Kiphajom thotho hin na ama. Anop le hung tauvin te amaho, i khat a chu i ga sim dau le hi nge na. Maha chu ban ignore khum leu ani nge ipi. Tuni la ka me neo hi dolgop po hen na, dolgop po he kin, dolgop po bana malcha me dinga atui jong kikang, ngati nong kikang lai he. Thupi he. Ngahsi Touthang, yo la khat in sa u na o ngai. Tu e. Aiya, Ngahsi. La sa thei mi kahi he, kei hi. La sa khalou kahel kahi e, ka pi na pa na he. La kiti hoi, kei a hilou dan hi e. Kingaidam u ti ve. Ngahsi, dol, duchat um vale dolgop. Kei, iti ham dolgop kiti ho ka khop lang pang hitan na. Iti ham mepo ha kha ne behseh na, mepo kiti. Keiho he mepo ani mun loi khi diu hin na. Mepo he kha ne val val chi ja mepo kiti ho de ka khop mong khop iti kei he. Mepo he duchat thum thum lang ka nei thei talou he. Mepo kha ne be be ana. Kei duchat pen chu vohsa hen lang, vohsa kha pon ga kihon kit hen lang na. Sio changal pon ga kihon kit le, chu vang ko. Pakka. Chu ko kine le i lung ong oi pen di he. Nangho umna chu ba, Kol ho na nu ya na. Kol ho hen dal me adu diu ya. Kol ho me kho tam jo kho masala hat na hun ngen chang hi vin tin na. Ngahsi ipi men ni anam tu lha na ngen. Lunlet Singson, na voice a hat mo. A hat mo. Hat mo thi mi ipi ti ham. Ipi ti ham voice hat lou. Ja thei lou ham le. Pratha Peba Chungkham, no Kuklen in Zogam. Nuijat nom chi. Sijou le vohsa vang tui mong mong e nai. Sijou le vohsa hi tui mong mong he. Sijou le vohsa hi. Hai ta changal a nai. Hai ta i chon nong, nang janai ne ko bu pola lu na lu ding he. Kine li di ding he. Vasi, asa kari. Oh. Asa hi, langa chu, asa man itobang bang na Vasi. Nangho lang chu, asa man lhom deu lou ha. Keiho lang hi, asa man hi tam mong mong hi ti o. Gal unga pana, asa man nong khang, vohsa man nong khang, bongsa man nong khang. Ima jouse khang nge nge tai. Vasi, asa man tam lou, asa bongsa, kelcha sa, man vang tam mong mong e. Hoilai, hoilai hi umdan hi bongsa, hihen, vohsa, hihen, kelsa chu vang, hoilai lai hung tam, tam mong mong dan hi na. Lang ti, no, lang ti. Hei, kit chu, Nagaland langa khu bongsa, vohsa kiman deu kit ni chu. Heo lang sanga hi na. Nagaland langa vohsa, bongsa ho kiman kijep kit na. Hiho lang hi, man tamna gam hi a. Vahsi asa hi sa lah lah a man bai pen. Nge nge. Man bai pen ong hi a na. Mi loi pai hung doh, ina hung ji teng lungdon mana, asa ho po khu na. Man lhom lhom kiti a, asa ho po khu kila pi ji thu hi. Asa hi chok man bai pen hi na dang dang sanga. Vohsa hoi le kg a, khatvei le kg a 450, khatvei vang 500 kai ahin na. Bongsa ang khu, khuti bang tuang hin. Chapa kap vang le nop nop dan hung tao pao tauvin te ipi kho he. Anop chan chan ipi sei jong le. Don da le kichai. Vahsi sei dan le. Don da le kichai. Ka channel nei hin shout out pi chu ana khan dan. Ka kipah val e. Apha e, channel akhan chu. Kipah um e. Kei bon chun koima chan ong hen bol na diu tia kani khat e. Nen bolpi sau sau ong kipah um e. Hit nang le na vohsa kichu an di. Thana. Vahsi lhakit lang le na vohsa cho na di. Na hin thot na nge. Kipah lam sa a chu vahsi. Pi cho them them che. A chu. Kho hi bi e. Ga kiphat lam ong ngai he, bol thei sun, i pan thei sun a kiti hin na. Eiho he, tua ga kisei le, YouTuber len tah tah ho. Kei jong ka kipat til a chu na. Ka kipat til a he. Amin vang chu phapu hen ka tin na. Ma koma chu ka sei in, "Ei pui, khatvei kei a hung hi nin shout out pen," ka ti le. Ahile ama chun shout out hi kimo bol thei thei ei pui hen, hin tin. Chi dia chu ka ja chu tho hi na, ken en ong sei mo sa sa ilou le, sei thei lou sa sa ka ga sei hi a na. Chu chu hin sei a pana chu ken, cha pana ka mi koma ga i kha sei sei dong ka chi ya kei hin, tua ka lunggel hi. Min ahung sei jouse, tu tadi chana vang hi koima cha ka reject pi nai lou ha lou hin na. Hung sei jouse ka koipi soh kei hi nang ti lou. Hung adang dang hung ka koipi jing kei hin na. Tua hi, ne khun ahin sei sei jeng ji hi. Khat veve le kilehsah pi bou ka bang ji, kilehsah tah ka bang ji hin na. Tua hi khat nin, he o khat nin, khat nin shout out pi kino tin. Henge, tu teni hin bol hen ka tin jing lang thai lang le hin bol pi nang he ka ti a na. Ne jong chu ka sei pi. Ti chu kei hi, ahung kipan thah til chu ban le ahung i khat til ho khu na. Ha sot na to sot jo ding, ha bol a bol pi jo ding. Ti hi kei lunggel hi na kei mi kom, mi an sei jouse chu ka mo koipi pi jeng le theng ta. Mi dang dang khu ipi ham nei ga koipi in tin ada ho, ada pol pol um min na. Jong le kei vang chu theng theng ga sei leng cho na na vang chu, ka pan thei si, lai sia ka pan ding mi koipi ngai jouse jong ka koipi tho tho di he. Ti chu, kei lunggel hi na. Vahsi eimite hi hung hi thei thim teng u le kilehsah ji hite. Henge Vahsi na sei di, eimite neo khat iti ham. Nidang a koima het kha lou, ahilou le. Kon i diong na ti lou khat chu um dan chu. Film ham, ahilou le YouTuber hung hi ham, ahilou le, ipi ham khat, hung hi ji teng le. Kiletsahna hung dim pai jeng na, i ga hou got jong le, hou thei jong hi ji lou. Tua hi, eimite mong mong hi ga kisei le, ijat sei jong le hen, kana lou hin na. Bin lang khat a ngai un tin, bin lang khat a pot un tin. Akiletsah thei dan dan u chu la, ga kisei mai le, celebrity ho tah tah, tua Hollywood, ahilou Bollywood na, gamin phao tah tah, hung bang jing uvin lai na. Tua, i ga kheupi got jong le, mi ga kheupi nom behseh lou ti ho vel hung um ji nalai hin na, eimite nuijat jat um kasa hin na. Chuban le kisei set to, ahilou le, kidem to a matha ahi ven. Eimite chuban, min thil khat apha dinga khat hung val le, YouTube ma hung clarification hung pe pe ji ve ta. Tabang bang che ngaidan, amaho ngaidan sei na, min thil khat bol a le, amaho chu, Tabang hi abol a le aphai tia, ga i khat di jong gol uva. Clarification ga pe khel khel tia, vel chua khona, ka thi ma pen hi. Vasi nang vang na pha in kipa um vale, pha nei sa le kipa um e Vasi. Nang sei banga chu akipan tilou hi phatea sot ji hi a, kiletsah ji uve, sa uva ni sum thum ji. Henge tabang chu katuh kha he kei nang thengtang a sei le. Tabang chu katuh hin na kei nang. Tia kahung sei tan na bul langa chu. Kiletsah in ijo bep se bol u. Ima lolhing ji poi. Hichu. Kiletsah ji ba, val va na. Lolhing na tah tah imacha nei thei ji lou he ho hen. Kei channel khu ga kasei le, kakisei phat na hi pon na. Kei hi ka channel khu kahon kho so na so de tai mua. Midang khat hile bol ang bol talou de he. Kei hin ni pham gunchu ta le, gunchu ta kabol hin na. Midang hile chu sona mana YouTube hung nga le, kei a view song dei banga kimu lou chu ban le subscriber khang mo lou hin na. Adang dang ho subscriber tampi pi nei lou, kei sanga hung kipan gei ho tampi pi nei kamu tan na, kei hi tua ka kitan den hi tan na. Chia kei a hung hi ti ti dan, i kam thep lou to, chu ban le sei di he lou na ka a na. Subscriber di hung kimu lou ji lou hi. Vasi, kiletsah. Vasi, henge, kadei mo behseh clarification bol bol di ho. Henge. Tichu min thil khat abol a, sem a le sem te ve ta, ama hon clarification kabol a, thil ho kasei kau kau ngai lou hin na. Min thil khat abol a le, i vetpi a le, apha heng. Video chu khel khel a chu video gasem a, ahilou le video gasem a chu gapao le le, gasei le le, kidong ngai lou hin na. Clarification bol ho khatvei kimu hen lang atung tun uva hin thingpum kigol jen kiveipi le kathanom nalai hi. Henge, Vasi, YouTube vang hi lunglet ngai jin ahi o. I lung neo le nga na dia bai lam henge. YouTube hi ga kisei le. A happy kabang in na. YouTube hi lunglet long ngai he na sei ma bang a chu na. Mi lungneo a di chu hi thei lou a di chu. Kei tabang bang, mi khat hile bang sona pana nga ngai ta di chu. Kei hi olcha kong kipat hin na, ningkum a bou chu kong active pan he kei YouTube lang hin na. Ga kisei le, boi hung kipat ti le. Pana chu na, cha pana bou chu kei active pan hin kei hin na. Adang a hin don ka, adang a chu memory full lou na ninga kite YouTube ma na kiheng lut lut hin na. So po cha na kibol a na ki i khat khat hin. Kong active pan na chu gal kipan a pana, cha pana chu video them neo neo them kan sem sem le na. Chi ja na kong pha kha hin. Adang a chu imacha kahi lou he, tua hi imacha chu kahi lou he, thengten sei lang. King US Pu Kipgen, sopi nilhah pha bu naneh tam? Henge sopi, kaneh te e, nang la naneh tam? Tumasang diu a chu lha thum lang ana se in na ka YouTube mong he. Lha thum lang ana se na bana chu. Lha thum sunga chu, lha thum sunga chu pham video ho ka upload jing jing tho na ji chu, subscribe ana kang na, ana kal nante kati a. Ta chu ka sim jing le. Ahung phat na hi lha khat hung lhing na, hapta ni, hapta thum ham bou hi ana lai na ka YouTube channel hung phat na jong hi. Re-apply ka hung bol a cha pana chu hung pha pan pan hi. Ipa um e he u, na lunglen na, na channel jong hung khang ning kini um e. Henge Vasi na kam lhum tete no. Mi dang dang sangin tampi mi hung kam la 100K subscriber kinei loi loi no. Tuang hi 16 lhing di di hi ta na. 16 lhing hi neocha bou va hi ta. Chong hi hung lhing, iti la hung lhing dam. Hi khe nai lou hen. Tulai hi video hi, ni tiang man lou lou kiti le nge, man lou hung si nan tin. Tulai video hi kijom thim a kasem thim jeng ahitan na. Ka video sem ho khu duhdah behseh lou, mi vet nom behseh ding jong hi kit ji pon na. Hichu ken kolpao a hi ipi ham mi min hethem lou ho ga hethem theisah na nga kati a. Kolpao ho ga tho ji in na. Tua chu po hi ga bol ji mai mai hi. King ni go kit bian tuni public rally alolhing e sopi Meitei e Sante. Ajum de le. Aphai e, aphai e, Meitei e Sante ajum nan bol hoi ve. Mi ata lolhing ta rally ho kichai thei chu kipa um e. E Sante, kamu bingam talou ding ham na. Sei ding he tapouvin te na e Sante hen. E Sante mong mong hi kei thiam ka thangtong mong mong hi tan na. Ajou to, ajou na ka uva, media ma hon, ma ho manga ho media hoi tah tah kinei jou lou hin na. Ama hon media hoi tah tah nei uvin na. Chijeh a ama hon news jat jat na hi i them mo na diu le, i mon diu hol un dan jou thu po a hi, news channel ho ga pe jiu, news channel ho nang thu tah hi tan te ti uva chu an phondoh kit jiu le na. Chijeh a hi, eiho hi, ipi ham, eiho hi khat beh hin, i them chan nau ahilou le, i mo lou nau a min ei ngoh nau chu hi, lamkai lang ho a sei diu mi lang chu a sei ji leu pha di hin na. Eihon koima chan hung clarification ahilou le, thil dang bol hung um ji poi na. Chijeh a hi, ti ti di ham. Mi vet dinga hi, eihon i bol lou teng le amahon hung te thil kingoh na hi adih e. Te thil, Kuki te thil kingoh na hi adih e, ti a pang hung um diu hin na. Hichu eiho hi lamkai lang ho hin iti ham, neo khat khat beh, i mo, ahilou a i ngoh nau khu amahon sei thei ji leu pha lheh ding hin na. Amaho la sei di um lou jeh tah tah uva ima jouse boi ahi nge. Sei di tampi hung um hi. Jua chu, esan hung kigul lup lah lah ham kati le, ban potdoh kit tauvin te. Avet nom thi ji tho dan a. Pingka Singson jingkah pha. Jingkah pha. Um dan hi. Israel lam hi khovah ahitan jingkah pha nan ti dan. Israel lam hi khovah ahitan te ong. Pingka, super chat nen bol thei ho. Nangma jon diu. Super chat chu ijat nan bol thei ho. King US go Kipgen. Army lang alen pen pen Meitei esan te jou asei u amatdoh tauve. Phayeng a chu amatdoh u chu. Ajou seina hi ol ol a hin hetbe diu hiuvin na. Ti chu thil hi akisel thei um hi in na. Nikhat le thil hi, ajou seina pa nikhat le hung kilang tho tho hin na. Ichan in jou sei in pang leu, pang ong leu, kan leu di hin na. Nikhat le thutah chu pot tho tho di hi. Ka samung chu chu a bare. Ka kisil chai pin mana ka ga. Oi ta ka ga i khat le. La la la. Ka keng kham goi ang hiti. Chomkhat bep show bol di kati le nung lah lah u tan na. Chia, ga hai di kati le nung lah lah u phan uva hi kan phat thah thah ang hiti. Tulai hi video sem ding dang um phat lou, hot topic lam deu hi video sem ding um lang kisem le pha dia na. Tulai hi video sem ding um behseh lou. Meitei te kijum su su na ding khat beh hi video hi khat kinei lang kijum su le pha dia. Ka khut thel ahi. Burma kon thingnoi ahung lut aum poi, akisem thu e ati le Meitei asan, jum lunghang hang e. Asan ho chu ajum lunghang lou le ipi bol diu. Hai leu leu a po Burma langa thingnoi mi hung e po ati va. Koi koi ham koma, army ho lamkai pan asan in nong ang sei sei lou ha chu ang. Jong dul ui dul Meitei asan chapgap don thi va e. Jo le na la hing kichep chep da leu di a na. Jo, amaho ahi chu, amaho, Pathen hou lou to, tabang hi ven na, amahon Jo sei hi khohsah lou ven na. Eihon Jo sei hi kichat ma um hin na eiho a dinga hi. Amaho Pathen hou lou te hi ven chi a hi. Jo sei hi khohsah lou hi amaho hi. Go Kipgen, Pathen in gal eijosah diu nikho hung nai tai. Henge. Pathen in gal jona chu eiho hung pe thotho di hin na. Lungthah lou, mai pan jing na pou le Pathen koma, thum jing pou le ipi mu lel lom lom diam na. Theng Eiffel. Theng Eiffel. Khatvei kachanu nu toh live gabol. Hung o langa. Hung o. Hung o. Hung ta. Hung ta. Kami kho nu nan vetsah ung kati o. Kho, adan dan hi kidang he. Hello, ti ta. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Nilhah pha, ti ta. Nilhah pha. Nabon uvin nilhah pha. Oh, nilhah pha. Bu nane agam u tam? Bu nane agam u tam? Dam dam nauvam, ti ta. Dam dam nauvam? Kei nei het uvam, ti ta. Kei nei uvam? Bu neh u tam, ti ta. Bu neh u tam? Phot. La sa ta. Bye bye. Aram sam sam te sa ta. Aram sam sam, aram sam sam, kulu kulu kulu. I love you, I love you. Kulu kulu kulu, sam sam sam. Sana lai ta, sana lai ta. Ala sam sam, ala sam sam, I love you, I love you. Kulu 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 kulu. Sam sam sam. Go, Meitei sante ka Pathen hoilai ana tam ati, ati pan tave. Ti diu mong hin na. Amel ahoi e, nachanu nu chu lungset aum e. Kei chanu ta, kei cha tah tah chu hi pon na, kanaopa cha hin na. Kei hi, tu chan a hi mu jou nailou, kei hi in gollhang, gollhang kei nalai e. Go Kipgen. Ama hi kanaopa chanu hi nalai e. La sa nalai tung a min ngai nom chu. La sa nalai u. La sa ta. Saint Peter. Saint Peter. Saint Peter te la sa u pau le kha, school kai na la ga sa he. Cricket. Nao la sa thim e, Pathen min a choi la sa ding. Cricket. Cha jing ta hen nge. Ma he. La sa ai lou le lam lang pang he. Thanom he ma he. Tu ta dia. Hoi, hung ta, hung ta, hoi ang chi go. Hung ta, hung ta. La sa ven ti cho. La sa ven ti cho. La sa ven ti. Lang ven la, lang ven la. Sa ta, sa ta. A B C. Bung 6. Ephesi bung 6 chang 1, Bible chang sei ta le. Ephesi bung 6 chang 1. A B C ka ka ta ha. Chate ho. Chate ho. Aban la. Pakai a. Pakai a. Aban la. Aban la. Aban la. Nanu napa. Thei tak. Nanu napa. Tek. Kei jong ji kanei hih lai e, go kigen. Nge nge ni kibah wa na lai he. Lau va tak. Lau va tak. Min na vet nom mo chu. Nanao chu hoi e tiu chu. Nanao chu hoi e tiu chu. Pen hita, pen hita. Pen hita. Pen lou di chu. Pen di lou di chu. Na, na, na. La sa ta la. Pi, pi, pi. Dede pen. Ala pen. Hoi o. He o. Ipi ham. Ka min min a iga sap jat jat ji he. Ma hen. Ka min min a iga kou ji nalai he. Na sei nge he. Kei Go Kipgen, kei 31 kei ti sopin nang la. Kei hi ga sei dinga ka kum hi hiam ka sei nom lou hin na. Ka kum hi 40 lang hi te. Ka lim hi ve le chun nei het mai thei ha. Ka kum hi. Long live Zogam. Long live, long live, no problem. Long live. Life hi nga doh a vang pha hitai. Ai, ong le, life hi ga chom ha ga nga ta diu te, na nga tau te na. Life ang jouse kipa thu kong seiyin, adang, nidang, dang te la khan bol kit di ho. Hichun life ang jouse chunga kipa thu kong seiyin, akit kit phat le kimuto ta te o, guys. Ai, ong le, nabon selin damsel tauvin.